number 21na tawh biakna le Pasian kumpaih ding ngetna. Pankhatna, Topa lamenin ka ngak ngiungeu a, amah keima lam hong nga-in ka kikona aw hong za hi. Tang 2na, dahna dum sung huannawi panin amah in kei hong kaikhia in, ka khete suangpi tungah nga a, ka khe sikna mun muanhuai hi. Tang 3na, eima Pasian phatna la thak keima sungah hong koih hi. Mi tampi in mu-in zahtak ding a, amaute in Topa muang ding uh hi. Tang 4na, Topa muang a mi kiphasak, Topa muang a mi kiphasakte lam a kihel lo, Pasian maan lote lamah a paikhia lo mi in thupha ngah hi. Tang 5na, Topa ka Pasian aw, na nasepna lamdangte le ko a dinga na ngaihsutnate lampi na phasak a, kuamah tawh teh theihna ding, teh theihna hi kei hi. Tuate in pulakin gen ding hi leng simzawh ding hi lo hi. Tang 6na, nganngawh biakna le phawhsa tawh biakna na deih kei hi. Ka bil nong honsak hi. Meihal biakna le mawhmai biakna zong na kulsa kei hi. Tang 7na, tua ciangin keimah in, en in, laibu sungah keima thu a kigelh khinsa bangin kong pia ding hi. Tang 8na, nangma deih bang hihna ah nuam ka sa hi. Ka Pasian aw, na thukham ka lung sungah om hi, ka ci. Tang 9na, hotkhiatna lungdamna thu thak mihonpi lakah ka gen khin hi. En in, Topa aw, na theihsa bangin ka muk ka kham kei hi. Tang 10na, nangma gupkhiatna huhna ka lung sungah ka im kei a, na thumaanna le na gupkhiatna thu ka gen khin hi. Na itna kip le na thumaanna mihonpi tungah ka im kei hi. Tang 11na, Topa aw, na hehpihna kei kiang panin humcip kei inla, na itna kip le na thumaanna keimah hong kem den ding hisak in. Tang 12na, bang hang hiam cih leh a mala simzawh loh ding siatna tampi in kei hong umcip hi. Khua hong mu theisak lo zah dongin ka mawhnate in kei hong phak khin hi. Amaute ka lu tungah ka sammal sangin tamzaw uh hi. Ka lung in a lel hi. Tang 13, Topa aw, keimah hong honkhia nuam in. Topa, keima huh ding hong malang in. Tang 14, kei thah dingin a hong zongte zahhuaisak inla, maisiasak in. Keima siatna ding a deihte nungkinsak inla, minsiasak in. Tang 15na, keima tungah ha ha hong cite zahhuaina tawh maikhingsak in. Tang 16, ahi hangin nang hong zongte khempeuh nang sungah nuamin kipak henla, na gupkhiatna a deihte in Topa in lian hi, ci gige uh hen. Late tang 17, kei ahih leh zawngin ka cimawh hi. Ahi hangin Topa in kei a ding ngaihsun hi. Nangmah in keimah hong huhpa le keimah hong honkhia na hi hi. Zekai kei in, ka Pasian aw. Late nambat 40, tang 6na. Nganngawh biakna le khawhsa tawh biakna na deih kei hi. Late ngelhpa in biakpiaknate le Pasian thu khamna le a ngeina zuih ciang lel tawh kicing zo lo hi, cih thei hi. Lungsim takpi tawh ki-apna le thumaanna thupi zaw hi. Samuel masa lian 15 a neu 22, Isaiah lian 1 a neu 11 pan 17, Jeremiah lian 7 a neu 22 pan 23, Mika lian 6 a neu 6 pan 8 munte sim in. Tua mah bangin thuciam thak hunah zong kituiphumna, nekkhawm nekna, lungsim takpi ahi lo biakpiakna le pahtawinate, Pasian kammal bulphuh lohnate om hi. Upna panin hong paikhia thumaanna a kihel kei leh ngeina zui-a biakna kizang thei lo. Roma lian 8, Roma lian 1 a neu 5. Late nambat 40, tang 8na. Nangma deih bang hilhna ah nuam ka sa hi. Hebrew lian 10 a neu 5 pan 10 sungah Lai Siangtho kitei masa Septuagint in 8, 6 pan 8te hong pulak kik in Jesu Khrist a cihnopna ahi. 6na sungah thuciam lui a kicin zawh lohna ngen hi. Tang 7na in Khrist hong pai nading le hong hottatkhiat nading ngen hi. Luka lian 24 a neu 27, John a lian 5 a neu 46. A Pa Pasian thu a manna le a diknate lim gen hi. Filemon, Philippi a lian 2 a neu 5 pan 8. Jesu in a nuntakna ah nangma deihna bang hi dingin ka hong pia hi, cih bulphuh hi. Hebrew lian 10 a neu 9. Pasian deihna mangin hong sihna hangin eite in siangthona i ngah hi. Hebrew lian 10 a neu 10. Tua hangin Pasian thukhamte i lungsim sungah i koih thei hi. Hebrew lian 10 a neu 16. Thu um mite in zong nangma deihna bang sep dingin ka hong pia hi, i cih ding kisam hi. Late nambat 40, tang 8na. Na thukham ka lung sungah om hi. Pasian deihna in thumaanna tawh kipawl upna hi a, Pasian deihna zui-in Pasian kammal a lutang sungah, a lungtang sungah kemin a nuntakna ah lungdamna kilahkhiat ding. Late 119, 11, Johan a lian 15 a neu 7.